Taakku suliarerujoorpakka. Aamma aasaq inuiattut ullorsiulermata kulturileriisumukaraluarama atorumallugu inuiattut erinarsuuterput ilaa. Taava oqarfigamiuk ajunngilarmi misilillugu erinarsorit. Taava ukerartartuissuaq atorakku ilaa. Sersivataajutaa ilaa. Isigissusilerlu. Anguun toortaraara qiviarlugu. Nipangerlugu oqaleriallarpoq. Pinniillisaarpallaaqaaq. Ilaanarpoq uperartunik takusimannguit. Misigileraluarpaa isaatigut tooriartoq. Takugunartilerakku. Isaat killinnguani imaaliinnarpaa. Tassami oqaleriarlugu ilaa. Isumaqapajaarunarluni taanna saassutsilerluni. Piareersimasuusisoq. Ersaatik timik tarnikkut parterissakka ilanngullugit. Suna tamaat sakkugalugu qanoq. Ilimanaq pajukkami itigaruma una tavataassagaanga. Takugunartilerakku. Takkuula. Uagut avannaani ilaa. Mitaarrattaratta ilaa juullikkunni pilluarluta nuannaarluta tamakku issigaana sanngualerlutik tassillutik pilluarpassisaqattaartut. Mitaarfinngorniariartut ilaa juulimaatut aatsalerlutik malersuilaarput. Allaanngivittartut juulimaaq qasusoorpoq. Tassami mitaarfinngoraangat mitaartarami ilaa juulimaatut aatsalerlutik malersuisaqattaarput. Tupangaramami oqarpara uumaannga juulimaannguaq qasusoorpoq. Apereriarsiuk qimataasimanersoq. Suna, taannami aperigakku ilaa juulimaannguaq. Oqaleriallartoq. Sunaaffa tassa juulimaaq taamaalisartut ilaa. Juullikkunni kalaallit amerlavallaaq Rudolfi nerisarmassuk. Tassami tuttup nerisarmassuk ilaa amerlavallaaq. Taava juulimaannguit paatsiveeruit. Isigisatit tamaasa pasilerlugit taakku. Taanna. Qasusuusillutik. Kinaana nammanniassuappai tunia. Unammiteriarpaatigut. Immaqa. Massakkut naggataatsugaatigut ilaa, naggasiinialissagatta. Juulleqqammerami aamma ukiutoqaqqammerami tamatta nikuereerluta ooriutikugut eqqaaniarluta. Qullilerusut, qullilisarput. Maannariarlutik, maasinnguilu. Soormita taanna qummoortoq. Taamalu angitigaluni. Taanna aamma anginersuunni. Tamaasa oqaluttuaq. Taava misiginneqalaajartortarlunga takupinngigaani 100 kroner mikinerunarpunga. Paqalunni aniaqqaneriartuta. Nunatta atugaasaqarfiata silataat tamakku qaarnikorsuit qummut eqqaaniarlugu. Ila tamaani paallisimaarput. Ajunngilaq arlarput oqalaaraluaruni attaamassa. Ajornanngilaq. Takornarluutisiakkasinneqarput. Tamakkuujuit. Qanoq ajunnassuugut? Taa. Aliasuutigut kappallaalissapput. Amigartuungajannigut tamakku tamaat. Tuppallersaatiginniarsarisarlugu Brugsenip utertoortitsininnguaq. Massami prinsequnisivuga. Tamakku tamaasa. Kattorsaatigisoorsuit. Piajullaarsaatigisoorsuit. Aamuinu. Ukorsiinnguit uanga kultureerutilerunarama anila. Ajo. Imaluunniit Iki. Aamma ajo. Taakku. Pinngorpumiilliaasiga maanga aappakkama. Qanoq oqassuunga attuussaannerminni nungukkiartupallakkami. Sipaarutini imaattoqarama qanoq attuussaakkaarami nungullapallattartoq. Maliartaa nersullaqqeruttoq. Ha?